皆様、本日はジャパンエキスポの東京記者会見にお越しいただき、誠にありがとうございます。私、本日司会を務めさせていただきます、ニコラと申します。どうぞよろしくお願いします。ジャパンエキスポの活動は、たくさんの行政機関に支えられています。とりわけ、経済産業省からのご支援もいただいております。ジャパンエキスポの概要の説明に入る前に、まず、来賓をご紹介させていただきます。経済産業省商務情報政策局クリエイティブ産業課課長伊吹秀明氏です。どうぞお入りください。皆さんこんにちは。経済産業省の伊吹と言います。ジャパンエキスポ今年で15回目ということで、日本で記者会見するの多分初めてだと思うんですけれども、経産省から見ると、どういうイベントかっていうと、経済産業省でスクールジャパンということで、日本のコンテンツとかファッションとかアニメとか、伝統文化とかそういうものを、海外にしっかり PR していってビジネスにつなげましょうっていう活動をしてるんですけれども、ジャパンエキスポさんは去年で23万人ですかね。で今年26万人を目指すということで、ヨーロッパでおそらく最大のジャパンカルチャーのイベントなんじゃないかと思います。でそれは僕らから見ると2ついいことがあってですね、1つは、フランスの、個々の、消費者っていうか若い人たちと、日本の、コンテンツホルダーだったりとか、食を提供する人だったりとかそういう人たちがこう直に、肌感覚でいろんなことを楽しんでもらえるっていうのは、ものすごくまずいいことだなと。ファンがたくさんできてコミュニケーションが取れるっていうのは素晴らしいことだなっていうのは、まず一つですかね。からお互いにこう気持ちが通じ合った先におそらく、こういう分野の、ビジネスって成立すると思うんで、そういう例えば、その後ライセンシングするとか、番組売るとか、場合によっては例えば、日本のラーメンとかお好み焼きとかそういうもののショップができていったりそういうビジネスをその後やっていくすごくいいきっかけになると思うんで、それは2つ目、すごく期待をしていることです。でこのジャパンエキスポさん、に対して、支援をしているっていうよりはそこに出る、日本の事業者さんに対して、できるだけいい PR をしてくださいっていうことで政府としては支援をしているっていうことなんですけれども、今までこう15年やってきて、随分成果も出て、でこれだけ人が集まってるんで、まずともかくジャパンエキスポさんに、お願いしたいのはこのビジネスベースで、ずっとこのジャパンエキスポの開催を続けてほしいなというのが、僕らはすごく望んでいることです。で東京でもいろんなイベントありますけれども、この20何万人集まるっていうイベントはですね、東京でも実はなかなかなくて、コンテンツの分野だと本当に東京国際映画祭とか、ゲームショーとか本当数えられる、ぐらいのイベントしかないので、それがフランスでこれだけの規模でできるっていうのは、結構驚きのことで、他の国でもこういうものができたらいいなっていうのは思っているところなんですけれども、今年多分たくさんの日本の事業者さんがこれから行って PR すると思うんで、ぜひ盛り上げて、ずっと続くいいイベントにまたしていただければと、思います。今日は本当におめでとうございました。それからぜひ今年もよろしくお願いします。ありがとうございました。伊吹様、ご祝辞をいただきありがとうございます。続きまして、ジャパンエキスポの概要のご紹介に移らせていただきたいと思います。フェスティバルの共同創立者であるトマ・シルデに登場願います。トマさん、よろしくお願いします。皆様、こんにちは。Japan Expo no Thomas Chiréです。C'est un grand plaisir de vous accueillir aujourd'hui. C'est la première fois que nous organisons une conférence de presse ici à Tokyo. En 15 ans, Japan Expo a atteint une vraie maturité. Nos relations avec le Japon se sont renforcées.
pour le 15e anniversaire, nous saisissons l'opportunité de pouvoir parler directement avec les Japonais de Japan Expo et du phénomène incroyable de la culture japonaise globalisée à l'international. Nous sommes bénis car nous avons beaucoup d'amis au Japon. Ils nous apportent de l'aide, notamment Nippon Hoso aujourd'hui. Merci vraiment de nous prêter ce si bel endroit. Et je tiens également à remercier Ibuki-san pour son intervention. 本日はたくさんの方々にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。今回初めて東京で記者会見をさせていただくことになりました。15年の歳月を経てジャパンエキスポは新たな節目を迎えることができました。この歳月の流れとともに日本との絆も一層強まりました。この誕生15周年の記念すべき機会にぜひ日本の皆様にジャパンエキスポのことを直接ご紹介したいと思いました。そして国境を越えてグローバル化した日本文化の驚くべき現象についてもぜひお話ししたいと思ったからです。これまで何度も日本を訪れたくさんの方と知り合いになりました。そして惜しみないお力を貸していただいたおかげで今日という日を迎えることができました。この記者会見のためにご提供いただいたこの素晴らしい会場も日本放送様のご厚意によるものです。改めてお礼申し上げます。またご祝辞をいただきました経済産業省の伊吹様にも厚くお礼申し上げます。Par ailleurs, je souhaite ajouter quelques mots à propos de ce qui s'est passé à Angoulême. C'est un incident isolé et malheureux qui a pris beaucoup d'ampleur ici au Japon. Mais côté français, cela a été fait innocemment par manque de compréhension des relations diplomatiques en Asie. ここで今年フランスのアングレーム国際漫画祭で起きたことについて少しお話ししたいと思います。このような騒動はめったにないことなのですが、残念ながら日本では大きな論争となりました。フランス側としてはこれほどまでに物議を醸すとは想像していなかったのですが、アジアの外交情勢の配慮に欠けていたと言わざるを得ません。Cet incident ne doit cependant pas faire oublier aux Japonais l'amour que les Français portent pour la culture japonaise. À Japan Expo, nous ne présentons que des contenus japonais et nous restons vigilants pour que ce genre d'incident ne se reproduise pas chez nous. いずれにしましてもフランス人の日本文化に対する尊敬の念は今まで通り変わりありません。ジャパンエキスポでは日本のコンテンツのみを扱い、同じような事件が起こらないように配慮をするつもりです。トマさん、ここにお集まりの皆さんの関心事として、まずジャパンエキスポがどのような経緯で誕生したのか、その誕生秘話を知りたいのですが、Alors Thomas, une question que tout le monde ici se pose. Pourquoi et comment est né Japan Expo? Écoute, je vais répondre avec plaisir. Mes associés Jean-François Dufour, Sandrine Dufour et moi-même, nous partageons depuis toujours une passion forte pour le Japon et pour sa culture. Nous avons découvert avec joie l'arrivée des premiers dessins animés en version française quand nous étions petits, comme Goldorak, Dragon Ball, Nicky Larson. ジャパンエキスポを創立したのはジャン・フランソワ・デュフール、サンドリーヌ・デュフール、そして私の3人です。私たち3人は日本に対する熱い情熱を分かち合ってきました。UFO ロボ、グレンダイザー、ドラゴンボール、シティーハンターといったアニメが初めてフランスで放送され、それを見たときは感激したものです。Membre actif au sein de différentes structures associatives, nous avons fondé Japan Expo en 2000. Nous avions à l'époque tous un travail ou des études à côté. Et de nombreux jeunes ont grandi avec cette culture manga et animée, avec les animés diffusés à la télévision, et il n'y avait pas de lieu commun pour se retrouver et partager sa passion. 3人のメンバーは非営利団体のメンバーとしてそれぞれの役割を担っていました。そして2000年にジャパンエキスポを誕生させました。その当時の私たちは本業の傍ら、あるいは学業を続ける傍ら、フェスティバルの企画運営に携わっていました。多くのフランスの若者が漫画やテレビアニメを見て育ちました。けれどもこの漫画アニメ世代が一堂に会し自分たちのパッションを共有する場はまだ存在していませんでした。Nous avons donc imaginé Japan Expo comme le rendez-vous de cette communauté avec les maîtres mots connaissance et divertissement. Japan Expo a depuis ses débuts la volonté de rendre la richesse de la culture japonaise et de créer un véritable dialogue entre nos deux pays. そういうわけでジャパンエキスポをこのコミュニティの出会いの場にできないかと考えたわけです。
キーワードは日本文化への造形とエンターテインメントでした。第1回開催当初からジャパンエキスポは日本文化の奥深さを伝えること、そして日本とフランスの2国間で本当の対話を紡ぐことを目的としてきました。Pour marquer notre différence avec les autres manifestations, nous décidons de prendre un nom qui montre l'étendue du contenu que nous voulons présenter, Japan Expo. Dès le début, nous présentons des thématiques aussi diverses que la culture traditionnelle ou le tourisme, par exemple. フェスティバルの名称を決める際に考えたことは、日本にまつわる幅広いテーマを取り扱いたいという私たちの希望を込めた名前にすることでした。これがジャパンエキスポの名前の由来です。Le festival n'avait pas pour vocation de devenir un business. D'année en année, Japan Expo a mûri et nous nous sommes adaptés à cette croissance en nous structurant en entreprise. Nous avons aujourd'hui une équipe de 35 personnes dévouées sur 3 continents qui œuvrent à la réalisation des festivals Japan Expo dans le monde. Je vous propose à présent un petit voyage dans le temps afin de survoler 15 ans d'histoire de Japan Expo. そもそもビジネスにする意図はなかったのですが、回を重ねるごとにジャパンエキスポの集客数は増えてきました。来場者の期待に応えていくために土台となる組織づくりが必要となり、スタッフの数も増やす必要が出てきました。現在35名の常勤スタッフがジャパンエキスポ開催に向けてフランス、日本、アメリカの3大陸で奮闘しています。フェスティバルの15年の変遷を知っていただくために象徴的なイベントをいくつかピックアップしましたので、映像をご覧ください。セガ社の前身であったジャドアソシエーションは2000年にパリオーストリッツ展示会場で行われたジャパンエキスポで1万2000人を超す来場者を集め、このイベントにおける初の成功を収めました。2002年ジャパンエキスポは会場をラ・デファンスにある9000平方メートルのクニットに移しました。しかしこの広さをもってしても爆発的に拡大するジャパンエキスポを収容するのに足りるものではありませんでした。2004年のジャパンエキスポで入場を待つ行列は心外専門を一周するものとなりました。これは今までに見たことのない光景でした。イベントの成功により会場を拡大しなければならないことは明らかでした。そして2年後の2006年、これまでの3倍の広さを持つパリ郊外ヴィルパント国際展示場に会場を移しました。開催規模の拡大と成功はその名を日本まで轟かせることとなりました。日本からのゲストは2006年翌年の2007年にはその倍の数となったのです。これらの成功によりジャパンエキスポは新しいアクティビティを試みることが可能となりました。2007年にはコンサート会場も特設されました。2008年はさらに記録を更新し、前年の入場者を軽く超える13万人の来場者数となりました。ジャパンエキスポ生誕から10周年、2009年は前年の記録を塗り替え、なんと16万5501人の来場者数となったのです。そして2012年、ジャパンエキスポは日本ファンにとって見逃してはならない年1回の一大イベントまでに成長しました。4日間で21万9614人の来場者は12万平方メートルの面積を存分に楽しみました。第14回ジャパンエキスポはまさにサプライズの連続でした。ゲストとして原哲夫先生、川森昌司先生、そしてナイトメアを迎えるなど大きな反響を呼びました。日本のゆるキャラ界を代表するくまモンやひこにゃんも注目を集めました。ジャパンモメント日本的瞬間は500平米のスペースにて伝統工芸や伝統芸能を紹介しました。
2014年7月2日から6日まで開催のジャパンエキスポは開催期間を5日間に延長し、より多くの皆様のご来場をお待ちしています。Voilà, bon, en regardant les images, ça ne me rajeunit pas. Mais depuis 15 ans maintenant, nous faisons la promotion d'une culture vivante et riche, la vôtre. Japan Expo est un espace de rencontre, de partage et d'expression pour les artistes et les sociétés japonaises. 15年前から私たちは斬新で洗練された日本の奥深い文化を紹介してきました。ジャパンエキスポは日本のアーティストや日本企業の皆さんにとって出会いの場であり、共有し表現する場でもあります。 Nous sommes présents non seulement à Paris, où se trouve l'événement principal, mais aussi à Marseille et à Orléans, en Belgique ainsi qu'en Californie. Nos 5 festivals sont une référence pour les marchés des contenus japonais. ジャパンエキスポは本家開催地であるパリだけではなく、マルセイユやオルレアンといった地方都市でも開催されます。またフランス以外ではベルギー、カリフォルニアでも開催しています。現在は世界3カ国に広がり、総計5つのジャパンエキスポが日本のコンテンツ市場として注目を浴びています。欧米人が日本の文化に魅了される理由を説明してもらえますか？ Thomas, peux-tu nous éclairer sur la fascination de l'Occident pour le Japon et sa culture? Bien sûr, la fascination de la France pour le Japon existe depuis la fin du 19e siècle avec l'apparition d'un moment artistique inédit, le japonisme. 19世紀末からフランスではジャポニズムの影響とともに芸術分野で日本文化に魅了してきました。 Plus proche de nous, depuis plus de 50 ans, la culture japonaise détient une influence majeure dans le quotidien de nombreux occidentaux. La France notamment n'échappe pas au phénomène. Un exemplaire de One Piece ou de Naruto se vend toutes les 18 secondes en France. Il existe près de 1500 restaurants rien qu'à Paris. Le dernier film de Hayao Miyazaki, Le vent se lève, a atteint au box-office français des records de plus de 500 000 entrées. Et 83% de nos visiteurs ont envie de partir au Japon après avoir visité Japan Expo. 現代では50年以上前から欧米諸国の日常に日本文化が浸透しています。とりわけフランスでは日本文化の需要は目を見張るものがあります。例えばフランスではワンピースやナルトは18秒に1冊の割合で販売されています。またパリ市内だけでも和食レストランの数は1500軒以上に上ります。それから宮崎駿の最新映画「風立ちぬ」はフランスで大ヒットとなり500万以上の入場を記録しました。またジャパンエキスポの来場者の 83% の人が日本を訪れてみたいとアンケートで答えています。 La culture japonaise est si présente à l'étranger qu'elle est devenue globalisée. C'est une nouvelle forme culturelle, légèrement différente, assimilée et adaptée dans le monde entier. Cette culture japonaise globalisée n'est pas exactement celle vécue par les Japonais au quotidien, bien sûr, mais cela ne doit surtout pas être alarmant. 日本文化の存在は海外でも顕著で世界の文化としてグローバル化を果たしました。それは新たに形成された文化と言ってもいいかもしれません。このグローバル化した日本文化は日本の方が日々実感しているものとは微妙に異なる世界に同化し適応された日本文化です。現象は興味深い日本文化の変遷と捉えることができるのではないでしょうか。 La culture française, pour prendre un exemple que nous connaissons bien, possède un rayonnement international reconnu. C'est le résultat de non-français qui se la sont appropriés et qui la défendent chaque jour. Par exemple, Karl Lagerfeld est un styliste de Chanel, la prestigieuse maison de couture française, et il est cependant allemand. 例えば自国フランスを例にとってみますと、幸いのことにフランス文化は世界的に認知され、その栄誉を保持しています。けれどもそれを支えているのはフランス文化を享受し誇りに思うフランス人以外の人々の恩恵によるところが大きいのです。例えばフランス人のモードを代表するシャネルのデザイナーカール・ラガーフェルドはドイツ人です。 On ne compte plus non plus le nombre de boulangeries françaises présentes au Japon avec de fortes références à la France, à ses croissants, à ses baguettes. En tant que Français, on ne peut s'empêcher d'être fier. Que les Japonais se soient appropriés ce pan de la culture gastronomique française. Mais les produits présentés sont néanmoins très différents de ceux qu'on peut manger chez nous en France.
クロワッサンやバゲットといったフランス風のパン屋さんの数もどんどん増えています。フランスの美食の文化が日本の方々に受け入れられているのを知ったフランス人は、その現象をとても好意的に捉えるでしょう。たとえフランスのパン屋さんで売っているパンと全く同じものではなかったとしてもです。Tout comme en France, nous sommes convaincus que l'engouement autour de la culture japonaise est le fruit de la collaboration entre les Japonais et les étrangers. C'est une force, un atout qu'il faut embrasser, dont il faut être fier et qu'il faut faire fructifier. C'est une chance. Si le monde s'approprie la culture japonaise globalisée, c'est le Japon qui se renforce dans sa présence sur la scène internationale au travers du soft power. フランスはもとより日本ブームは日本人と外国人との相思相愛の成り立った成果だと言えると思います。この強みと切り札を生かせば予想以上の結果を期待できる可能性を秘めています。世界中の人々が日本文化を受容し、自身の文化に融合させると、国際的な場面での日本の文化の存在を有利的に位置づけることができるからです。Le porte-étendard de cette culture japonaise globalisée, c'est Japan Expo. Japan Expo démontre l'engouement du public occidental pour la culture japonaise globalisée. グローバル化した日本文化を発信する水先案内人、それがジャパンエキスポなのです。ジャパンエキスポは欧米人に日本の多様な側面を持った文化の潮流を常に発信し続けているからです。ジャパンエキスポが日本のエンターテインメントの発見を促し続けて15年が経ちました。さまざまなエピソードや思い出があると思いますが、Cela fait 15 ans que Japan Expo propose une découverte ludique du Japon. Tu dois avoir énormément d'anecdotes et de souvenirs. C'est vrai que on a eu la chance d'accueillir énormément d'artistes ou d'événements japonais en France. Nous avons donc énormément de bons souvenirs en tête. La venue de Yoshiki avec Egg Japan, Tsukasa Ojo ou encore la venue de Hideo Kojima, parmi tant d'autres, nous ont vraiment touchés. そうですね、たくさんのアーティストの方々がはるばるフランスまで来てくださいました。中でも x ジャパンの YOSHIKI さん、漫画家の北条司さん、または小島秀夫さんをお迎えできたことは大変光栄でした。Japan Expo est aussi le lieu de tous les possibles. En 2012, notre invité d'honneur, Naoki Urasawa, avait composé des musiques, des chansons inspirées de son œuvre 20th Century Boys. Il a donné un concert improvisé au dernier moment devant une salle comble. ジャパンエキスポはミラクルを生み出すきっかけを作ります。2012年の漫画部門の名誉ゲストでありました浦沢直樹氏は、ご自身の作品20世紀少年にインスピレーションを受けた音楽の作曲をされました。ファンでいっぱいになった会場で最後に即興のコンサートを開いていただきました。予期せぬファンへの最高のプレゼントとなりました。Certains artistes voient aussi leur popularité exploser suite à leur venue à Japan Expo. C'était le cas des AKB48 en 2009 ou encore de Man with a Mission il y a 2 ans. ジャパンエキスポへ参加後大ブレイクしたアーティストもいらっしゃいます。2009年の AKB48 や2年前に参加いただいた Man with a Mission がその代表的な例です。日本から出展する企業もあるそうですね。Vous accueillez aussi des entreprises japonaises qui viennent présenter leurs produits? Tout à fait. En 15 ans, nous avons accueilli de plus en plus d'entreprises japonaises. Rakuten, Nintendo, Nico Nico Doga, Sony Music Japan, et ainsi de suite. Nos partenaires officiels au Japon, les entreprises Tohan et Biken International, œuvrent à nos côtés pour exporter cette culture japonaise globalisée. はい、日本企業の出展数は年々増えています。楽天、任天堂、ニコニコ動画、ソニーミュージックジャパンなどの大企業にも出展いただきました。また、協賛企業である東販や理研インターナショナルのご協力により、グローバル化した日本文化を輸出するインフラが整いました。今年の日本からの出展企業数は150社前後に上り、特に最高ジャパンというスペースで集結していただきます。さらにはすでにヨーロッパに子会社を設立している日本企業の出展も多くあります。Cette année, nous attendons plus de 150 exposants, notamment sur l'espace Saiko Japan, venus directement du Japon. Nous comptons aussi sur la présence récurrente de nombreuses filiales européennes et d'entreprises nippones déjà présentes.
Accueillir ces entreprises nous permet de rester à la pointe du marché et de présenter au public européen des produits et des services innovants. Afin de mieux travailler avec le Japon, nous avons d'ailleurs ouvert un bureau de représentation à Tokyo. これらの企業の出展はヨーロッパ市場に最新の製品や斬新的な製品を紹介し、常に先端の市場を提供することが可能となります。日本企業ともより良い関係を構築するために、東京に日本駐在事務所を設けました。ジャパンエクスポ誕生15周年が間近に迫ってきました。去年とは違う新たな試みを教えてください。Le 15e anniversaire de Japan Expo arrive à grands pas. Quelles sont les nouveautés par rapport à 2013? Alors cet anniversaire est pour nous une fierté et un enjeu. Nous avons d'ailleurs apporté quelques changements. Le festival passe de 4 à 5 jours et débute dès le mercredi 2 juillet pour aller jusqu'au dimanche 6 juillet. Cela permet aux professionnels présents plus d'opportunités B2B. Les médias japonais et européens peuvent couvrir le festival plus en amont. Nous allons également profiter d'une journée en plus pour la programmation. 我々にとって記念すべき年でありますので、いくつかの特別企画を用意しています。まず、今年は開催日を1日延長し、4日から5日間開催になりました。7月2日水曜日から6日日曜日までの開催となります。ビジネス参加の方には、フランスやヨーロッパでのビジネス進出の足がかりとなる機会を作る機会が増えました。日本やヨーロッパのメディアがフェスティバルを取材する時間も増えます。また、さまざまなイベントを盛り込むこともできます。Nous avons accueilli 3200 visiteurs lors de la toute première édition. Nous en attendons 260 000 en juillet prochain sur 125 000 mètres carrés. 第1回開催時は3200人の来場がありましたが、今年は12万5000平米のスペースで26万人の来場を見込んでおります。Nous avons également lancé une application mobile dédiée au festival pour le public. Et vous pourrez télécharger très prochainement notre deuxième application qui, elle, est dédiée aux professionnels. さらに一般向けのフェスティバル専用のスマートフォンのアプリも準備しましたので、ダウンロードしてご利用いただけます。また、ビジネス用のアプリも間もなくご利用いただけるようになります。Et pour fêter dignement les 15 ans de Japan Expo, nous mettons en place un espace festif de 1500 m² comprenant une exposition rétrospective du festival et une scène interactive diffusée en direct sur Internet qui est une vitrine du festival et qui présente un best-of de contenu que nous pouvons offrir aux visiteurs. 15周年記念行事としまして1500平米のスペースを用意しました。そこにフェスティバルのステージ回顧展を設け、来場者が楽しんでいる催しをインターネットで生中継もすることになっています。 Enfin, en marge de Japan Expo, nous organisons un concert inédit en coproduction avec Upfront Promotion. Les deux groupes d'idoles Beriscobo et Cute donneront une performance exceptionnelle sur la scène du JE Live House le soir du 3 juillet. ジャパンエキスポの見どころの一つであるライブステージで未だかつてない音楽シーンを展開します。今年は株式会社アップフロントプロモーションとの共催でベリーズ工房とキュートのアイドルの皆さんが7月3日にライブハウスで素晴らしいパフォーマンスをする予定となっております。では今年のジャパンエクスポのプログラムと参加されるゲストの紹介をしてもらいましょう。ビデオをご覧ください。Down, down, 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 down.
総勢200名以上のゲスト参加があるということですね。さらに出版社、学習団体や小売店の参加もあるそうですね。Japan Expo, c'est donc près de 200 invités, mais pas seulement ça, également beaucoup d'éditeurs, d'associations, de boutiques et d'activités. Tout à fait, chaque année ce sont près de 5000 personnes pro et amateurs qui s'investissent pour faire vivre le festival et pour partager leur passion. Tout confondu, nous attendons plus de 800 exposants cette année. Japan Expo représente une aubaine pour les entreprises qui souhaitent étudier et se lancer sur le marché européen. Un espace B2B est à la disposition des professionnels. De plus, nous étudions cette année un partenariat avec Rakuten Price Minister afin de proposer des solutions de vente permanentes des produits japonais en France et qui seront présentés lors d'un symposium au P2P Center. 今年5000人もの方々がプロやアマチュアブースの出展という形で参加します。今年は800以上の出展ブースが見込まれています。ジャパンエキスポはヨーロッパ市場の視察・進出をお考えの企業の力になりたいと考えています。そのために B2B センターを提供しています。今年はフランスにおける日本製品の販売の機会を高めるために楽天グループの傘下となりました通販ショップであるプライスミニスター社との協賛提携を始めます。 B2B センターでは楽天グループらによる講演会が行われる予定です。Les visiteurs ont accès à plus de 400 heures de programmation en 5 jours, sans compter ce qui se passe dans les allées et sur les stands du festival. 来場者は5日間で総計400時間のさまざまな催しにアクセスできます。 Nous avons aussi accueilli l'année dernière près de 2000 professionnels et 1100 journalistes. Il est important de noter une très nette augmentation du nombre de journalistes japonais. L'année dernière, 145 journalistes sont venus du Japon pour couvrir le festival. Cela représente une évolution de 45% par rapport à 2012. Nous avons aussi remarqué que l'impact médiatique des artistes et des entreprises présentes se répercutait jusqu'au Japon. フェスティバルにはおよそ2000名の企業の方々、1100名のジャーナリストの方々が来場されます。去年は日本からお越しいただいたジャーナリスト数は145名に上り、その数は前年期より 45% 増しとなっております。アーティストや企業の参加がメディアの影響力を日本にも及ぼしているということをお分かりいただけることと思います。ジャパンエキスポで紹介されるさまざまなテーマを教えてください。Quelles sont les différentes thématiques présentées à Japan Expo? Alors beaucoup de personnes pensent encore que Japan Expo est centré uniquement autour du manga. 多くの方々はジャパンエキスポは漫画を中心としたフェスティバルという認識を持たれているのではないかと思います。Il est vrai que cette thématique nous tient particulièrement à cœur, mais nous mettons un point d'honneur à présenter tous les pans de la culture japonaise. Nous développons nos activités autour de 16 thématiques principales. La force de Japan Expo réside dans le mélange de ces thématiques. La culture traditionnelle côtoie le jeu vidéo, l'animation japonaise est proche de la cuisine, et la mode avoisine le high-tech. 確かに漫画は私たちの核となるテーマであることには変わりはないのですが、それだけに偏ることなく日本文化の多様な面を紹介することに重きを置いています。16のテーマを取り上げ掘り下げるためにアクティビティを展開しています。会場では伝統芸能文化スペースがテレビゲームのスペースと隣接し、そしてアニメと食モードとハイテクが共存しています。 Ces mélanges génèrent des synergies inédites. À Japan Expo, il se passe des événements comme nulle part ailleurs. Je pense par exemple à la venue surprise de M. Iwata, le président de Nintendo, lors de la présentation en avant-première de la 3DS XL. 多様なテーマが共存する興奮した雰囲気の中で、ジャパンエキスポは他ではありえないことが起きることもあります。例えば、任天堂の岩田社長の表敬訪問を受けたことがありました。3DS XL の先行発売の販売のプレゼンテーションのためだったのですが、知らされていませんでしたので、とても驚いたことを覚えています。Après Kyoto et Fukuoka, nous mettons cette année à l'honneur la ville de Sapporo via une exposition de photographie. また、京都、福岡に続き、今年は札幌市が招待都市となっており、写真展を通して札幌市の魅力を紹介する予定です。Les mascottes Kumamon, Funashi et Chichayo-san seront aussi du voyage et viennent faire découvrir aux visiteurs leurs jolies villes ou départements.
nous avons encore une surprise. Je vous demande d'accueillir aujourd'hui Chichayo-san. さらに今年はくまモンやふなっしー、ちっちゃいおっさんのゆるキャラが魅力ある県や市を紹介するために参加してくれることになりました。なんと今日は尼崎市の非公式キャラクターでちっちゃいおっさんがわざわざ駆けつけてくれました。どうぞお入りください。いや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 、私、オフランスはシャンゼリーゼ通りからやってまいりましたジャンプダルクでございます。違うな。ようこそおいでくださいましたね。ちっちゃいおっさん、ちっちゃいおっさん、いいですか？フランスまでファンの皆さん会いに行くということなんですが、今の気持ちをぜひ伝えてください。いやー、わしみたいなもんもね、ついにオフランスに呼んでいただけるようになってほんまにおおきにやでーボンジューサボンなるほど。メロシーでちなみにいろいろフランス語を覚えたいようですが、どういう言葉を現地のファンの皆様に伝えようと思ってるんですか？やっぱりね、今回みたいに経済産業省の皆さんのおかげでわしみたいなもんがね、オフランスにお邪魔させていただくんやけども、オフランスはやっぱヨーロッパかな。わしがいつもおるのは原っぱやけどもやっぱりね、この感謝の気持ちをね、皆さんに伝えたいね。こう向こうのちびっこにもね、こうありがとう、おおきに、メルシーっていう感謝の気持ちを届けて、笑顔をいっぱいこう届けていきたいなと思ってるでなるほどね。で、言葉の壁もあるかと思いますが、なんかこう分かりやすいパフォーマンスだったり、一発ギャグだったりとか、そういう予定がありますか？そんなんは特にないけども、とりあえずね、向こうのちびっこにね、お父さんお母さんを大事にするんやで、感謝するんやで言いながらね、やっぱりね、日本には魅力的なコンテンツがぎょうさんあるやろ。日本酒、焼酎ほんで泡盛、全部お酒やないか食べ物もそうやし、伝統文化もそうやし、アニメね、わしらみたいなご当地キャラも、そのクールジャパンの端っこりかもわからへんけども、まあ実際中はホットジャパンやけどもほんでね、やっぱりね、オフランスといえばね、ワインね、シャンパンね、向こうのオフランスのおっさんとね、飲み比べしたいな思ってるね、これなるほどね。じゃあ、最後になりますが、もう最後かいなもう最後かいなじゃあいいですよ。じゃあどうぞアドリブで10分ぐらいお願いします冷たいな、ほんま。ほんでね、今回はほんまにわしみたいなもんにお声掛けいただいてほんまお気にやで。わしね、これを機会にね、日本とオフランスの文化の架け橋になってくるで。でもわしパスポート持ってへんかったどうしよう。みんなお父さんお母さんを大事にするんやで。お気に。はい、どうもありがとうございました。ちっちゃいおっさんでした。毎度Merci Chichayo-san. Japan Moment revient avec l'exposition Wabi Sabi. Près de 900 mètres carrés sont dédiés aux traditions et à l'artisanat japonais. Asobi System s'installe en fanfare à Japan Expo cette année avec son espace dédié au kawaii. 今年のジャパンモーメントはわびさびの展示会とともに参加します。900平米のスペースで日本の伝統芸能や民芸品の紹介や各種イベントを行います。また、遊びシステムによるかわいいエリアが大々的に今年のジャパンエキスポを盛り上げてくれることでしょう。Les geishas sont l'un des plus grands mystères du Japon. En Occident, beaucoup de préjugés circulent et nous voulons rétablir la vérité. Pour cela, quoi de mieux que de faire venir 3 d'entre elles pour s'expliquer au public. また、芸者は未だに日本の神秘の一つです。欧米では偏見を持って見られていることもありますので、芸者の真の姿を紹介したいと思っています。
会場にも今年は3名の芸者さんが参加していただける予定となっています。La cuisine japonaise est une thématique qui plaît beaucoup en Europe. Nous proposons des initiations et des dégustations de takoyaki, okonomiyaki, makizushi, omochi, donburi ou enfin ochazuke. さらに和食というテーマもヨーロッパでは大変注目される話題です。ジャパンエキスポではたこ焼きやお好み焼き、巻き寿司、お餅、丼、そしてお茶漬けなどのデモンストレーションや試食を行います。誘われる内容ですね。では、トマさん、最後に一言お願いします。Eh bien, ce programme donne fin, dis-moi. Thomas, un petit mot pour conclure peut-être? Tout à fait. Donc le festival fête cette année une date importante. Nous sommes très fiers de son développement, des artistes qui nous rendent visite chaque année. Nous sommes heureux de voir que les exposants japonais nous font confiance et qu'ils croient en Japan Expo. 今年はフェスティバルにとって重要な年になります。おかげさまでフェスティバルは大きく成長しました。今まで参加してくださったアーティストの方々には感謝の気持ちでいっぱいです。また日本企業の方々がジャパンエキスポを信頼し、期待していただけることは大変ありがたいことです。L'évolution de Japan Expo montre l'engouement croissant de l'Occident pour la culture japonaise globalisée. Le grand public ne la considère plus comme une mode marginale et éphémère, mais comme une culture dominante. ジャパンエキスポの変遷は欧米でのグローバル化した日本ブームがとどまることを知らないことを意味しています。このブームはもはや一過性のものではなく、多大な影響力を持った文化として認識され始めています。Nous espérons pouvoir continuer sur le chemin pris par Japan Expo pendant encore de nombreuses années, en étendant la diffusion de cette culture japonaise globalisée dans d'autres villes et dans d'autres pays. C'est notre passion, nous aimons cette culture, et nous voulons qu'elle soit reconnue à sa juste valeur. ジャパンエキスポとしましては、これからもこの日本文化の普及に、フランス国内はもとより海外でも行っていく予定です。それが私たちのパッションでもあり、日本文化をこよなく愛するものとして、その価値を世界中に発信していきたいと考えております。Merci à tous pour votre attention. Merci également à notre équipe pour la préparation de cette conférence. J'espère avoir pu vous éclairer sur la place de la culture japonaise globalisée dans le monde occidental à travers l'exemple de Japan Expo. Cette conférence de presse est une étape importante pour nous dans la préparation du festival et nous espérons vous avoir donné encore plus envie d'y aller. Rendez-vous donc du 2 au 6 juillet 2014 pour la 15e édition de Japan Expo. ご清聴ありがとうございました。記者会見の準備をしてくれたスタッフにもお礼を言いたいと思います。欧米におけるグローバル化した日本文化の位置をジャパンエキスポの例を通してご説明させていただきました。本日の東京での記者会見はフェスティバルの開催に向けての重要なステップだと認識しています。この会見が皆様のジャパンエキスポに対する興味をかきたて、ぜひ参加したいと思っていただければ本望です。ジャパンエキスポ15周年記念は7月2日から6日の開催となります。ぜひ皆様と会場でお会いできることを願ってやみません。それではフォトセッションに移りたいと思います。撮影のため再度ご登壇願います。はい、ちょっと準備しますので少々お待ちください。